no a nukhungni director sai mano. Tabuk abo phone khai khe no phaidi, busu bulainani a jaga kaham bo kwrwi, hamya bo kwrwi hwnma bai to desh choliya. Desh o kaisa ain tongo, ain bai se nwng ma cholinai. Abo hai, tabuk bulainani simi se samung, BJP bai IPFT hinwi dopha kiting dopha, bulainani abo simi se samung, Tipraland patal bisingo habwi thangkha. O sujugo hwnkhe ba patal rwsai tongphaio kha ta. NRC, NRC, Assamo NRC khaio, tabuk joto wansa Tripura hani wansano sap rwkhlai rohor bainai. O jaga ha khakhe bakna hwnwi dolsa borok rok kobor chai tongo, ha bakna phu borok hwnwi chwngno dengaio. NRC, NRC. Ang saimaya miya bo Facebook o nukha, 1951 ni kono rwgwi NRC ni andolon khlaijaknai hwnwi sao. Takhukrok, ang abono kisa tei sawano. Tini meeting khlaikha belai jora komo, aswk kwbangma sanani kok sujuk kwrwi. Aboni bagwi ang NRC o direct bakhlai thangana. NRC khlaiwi chini borok rok phiyokjagwi de man o dopha rok. Norok kwchang kwchang khe kisa khwnadi. Karon chini borok rokni choritro hwnkhe borok dol no hwnkhe thangkha, aro tei kono kaham hamya kwrwi. Borok dol no hwnkhe no a borok rokni dol kom wng thangkha, tabuk boni dol se bango, first phainai di oro hwnwi thangkha. Abo nwng kwmai phan tongdi, thwi phan tongdi, abo kuno ortho kwrwi, dol no khe se wngkha. Chwng agi CPM o bangtwi nukha, joto Tripura hani borok CPM wngwi thangkha, othocho bini jatini kok thaisa bo saimanya, borok wngkha international party. Bini jatini bagwi kok thaisa sana hwnkhe no Politburo ni order se mananai. Politburo order naiya hwnkhe Radha Charan no nwng kuno ani jati hinwi sama rok khna ka waisa tamo saya, tabuk bo saya. Hwnkhe ba tabuk o NRC IPFT rok patal bising dai rohorkha o Tripura, wngkha Tipraland no patal bising dai rohorkha, patal khe aro tongthokhe khursaui tabuk phaio kha NRC se o dophano phiyoknai. Tabuk Tipraland hwnkhe wansa rokno ha khaksa baknani nai tongo hwnwi borokno kha phwnangwi a Tipraland hwnnairokno ain thang tongkha. Aboni main fact hwnkhe ang ain kulo sao, aboni main fact khe ahai tabuk IPFT BJP sorkar phaimani yagulo CPM rok belai khe agi o je dopha hamjaknai ha hamjaknai rokno ottachar khlaikha. Khlaimani yagulo borok bo kha nanglaikha. Kha nangkhe ba haino borok CPM party simi ni tongkhai, o je phone khaikhe no phaidi hwnjaknairok bai borok chopropjak sinai. Abono kirijagwi bikolpo kaisa lama borok swnamwi rwkha, Patal Koinani leader swnamwi, a jagani tei bad baki leader, president, vice president tongnairok hwnkhe joto kormochari si. Chittaranjan Debbarma vice president, bini bumung Victor hwnwi sobdo nang nawi master khai tongo KBT. Sudhir Debbarma, oro Pohormura Higher Secondary School ni headmaster, Sudhir ni bumung bo tei kaisa S bai no bumung, sobdo nang nawi abo hai khlai borok o party ni. Hwnkhe o party no borok tei kaisa sao abo political party yo, hwnkhe tamo sa abo kaisa social and political organization. Ang oro tabuk a social or political organization o ani bukhuk bai sayaui, jodi no Google tamo sa, kok saui naio khai, norok sai ma wnai, sai nini. Social and political organization. সামাজিক ও রাজনৈতিক সংগঠন। Tamo hin, tei se khna rwna. সামাজিক ও রাজনৈতিক সংগঠন। Tamo nwng bono rajnoitik bodol ya hinwi sa, samajik o rajnoitik songothon hinwi sao Bangla bai. Hindi bai sa khe hai sao nai. Nwng bono rajniti ya hin, khoroksa kormochari to sorasori rajniti ni khoroksa pod nawi tongwi manya. Khoroksa kormochari bo kunu dino phano kaisa rajniti ni moncho o bachaui kok saui manya. Tamo amtwi ai, agi mano. Kintu tabuk manliya. Hwnkhe nwng bahai khe kaisa kormochari twtwi rajniti ni moncho o chini abo rajniti bodol ye hinwi sai man. Tei o jaga o borok Facebook o rwo, kwbangma rogo rwo, WhatsApp rogo rwo. Tini CPM ni omsuk jon, IPFT ni omsuk jon, IPFT ni omsuk jon, TPF o phaikha, TPF party o phaikha. Bahai khe hinwi man, hinwi da man abo? Manya, kono dino phano. Tabuk phaidi ang NRC, NRC wngkhai chini dopha phiyokjak da man ang a kok o thangsinai. Ang norokno kothoma hai khe sanai, boi porinani hwnkhe jora nang thangnai. Ang bukhuk bai no sao no swrai swrai khlai, norok boi jodi Songbidan nong nok rogo tongkhai nai di, eba khai Indian Constitution hwnwi wngkha o Google Play o thangdi, hwnkhe Indian Constitution kwbangma phaio, norok abono download khaina di. Indian Constitution paina nangya tabuk, nini mobile o no nang nadi.